Finalement, on va boire, à la place du jus, on va boire un Fanta Maracuja de gracieuseté du coin vert. Commanditaire. On va m'arrêter un peu. On va mettre une petite lumière dessus. Tiens. Coin vert, baby. Allez faire un tour à Montmagny. Ils nous ont fourni un petit Fanta Maracuja, ça a l'air d'être à la pomme grenade. Les Fanta à saveur bizarre. Donc on va essayer ça. Ça sent la pomme grenade. Ça a l'air d'être pas mal ça. Ouais, ça sent pas mal la pomme grenade. Sem acusar adiciao cao sao de Fanta. C'est écrit en espagnol dessus. Fait que ça n'a pas l'air avoir passé la loi 51 canadienne. C'est encore une. Coca-Cola Europe. Partenaire. Ça a l'air de venir d'Europe. Ils sont partenaires avec Coca-Cola Europe. Ouais. C'est bien de la pomme grenade qui est ordinaire. Le monde qui bourrit des affaires à pomme grenade sait que c'est pas magnifique, mais c'est pas non plus dégueulasse. Ouais, c'est pas pire. Vous essayerez ça si vous aimez la pomme grenade. Si vous aimez pas la pomme grenade, essayez pas ça. Vous aimerez pas ça. C'est vraiment ça que ça goûte. Bon, on va mettre quelques petites vidéos pendant que je roule.